Кьура, Мяхӏячкъала. Гьамвахтнан хайирар иши радио йихъбяхъурай, гьюрматлу дустар. Эфири «Дагъустан» ГТРК-йин табасаранчални инди ахиримжи хабрар а. Студияй пуртнахъа ирсес режиссёр Минаханум Мамаева, микрофондихъ Селимат Гюлмегьамедова ву. Гьаму йигъари вахтназ вуди региондин главайин вазифийир тамам апӏурай Владимир Васильев гьар йисан Россияй Ватандин игитарин йигъ къайд апӏувалин сяргьятариди Россияйин Федерацияйин игитарихъди гюрюшмиш гъахьну. Баачиловдихъди, Загид Загидовдихъди ва зегьметнан игит Магомедзапир Гереевдихъди. Владимир Васильевди дурар гьадму машкурахъди мани гафар инди мубарак гъапӏну. Ухьуз мумкинвал ахьуз утюхъди сатӏиди думу къайд апӏуз Ватандин игитарихъди гъапӏну дугъу. Къацира республикайин руководители му машкуран тарихдик кканра кӏваин гъапӏну. 10 йис улихьна Ватандин игитарин йигъ дебкпан къанун кьабулд апӏнайб ву. Россияй гьар ган чан игитариин ва ватанперверариин дамах апӏура. Дурарихьна вуй гьюрмат Ватандин аьхю дявдин вахтарира ва 1996 йисари Россияй террористари тӏуркӏбар апӏурай, гьукумат дегиш апӏуз чалашмишвалар апӏури гъахьи азабнан вахтарира ади гъахьиб ву. Инсанар, гьамушва Дагъустанди, асас вуди чпин хизанар, чпин жилар, гьукумат чӏуру кьаст айи ксарихьан оьрхӏваз гъудугьний. Гьелбетда, дурари чпикай гьунара улупний. Думу гюрюшди сабхалин йисари намуслу зегьмет хизигу Дагъустан Республикай Россияйин Федерацияйин Милли гвардияйин кьушмарин федералин гъуллугъарин управленияйин начальник, Россияйин Федерацияйин игит Магомед Бачиловдиз вахтназ вуди Дагъустан Республикайин главайин вазифийир тамам апӏурай Владимир Васильевдин чухсагъулин гафар ккайи кагъзи инди лишанлу гъапӏний. Къатюрнан сят зегьметнан игит Магомедзапир Гереевдиз ва Россияйин Федерацияйин игит Загид Загидовдиз тувний. Жегьиларин ляхнариз лигру федералин агентствойи «КӀулигъубху» жегьиларин проектарин вари Россияйин конкурсдиан «Начинающий фермер» дагъустанлу Рашид Османовди проектди гъалибвал гъадавну. Мухбири хабар туврай ганси Рашид Османовдиз гъулан сяргьятариз куьмек вуди ва гъулан мяишатдин бизнес-проектар уьмриз кечирмиш апӀпахьна жилар жалб апӀпаз улупнайи, делаварчивалин уйнамишар гъахувализ 140 000 манат тувди. Думу проект кӀулигъаб хпан метлеб гъулан мяишатди иштиракчийрихьан цӀийи бизнес-план артмиш апӀувал ву. Жегьиларин проектдин вари Россияйин конкурсдин умуми фондну 144,5 миллион манат тешкил апӀура ва 854 проектарин арай пайд апӀна. Диди иштирак хьуз кунидарин 3,5 агъзур касдин тӀалабар хъадаъна, 85 Россияйин регионариан. Гъалиб гъахьидарин гьисабнак Дагъустан Республикайин 14 регьбрара кахьра. Амма ахиримжи 5 йисандин арай 3000-хьна баяр шубари «Культура детям Дагестана» яшайишдинна илим яркьу апӀпан проектди иштираквал гъапӀну. Думу проект республикайин ярхла районариан бицӀидари Мяхӏячкъала шагьри кӀулигъягъурай выставкийриз ва лекцийриз, спектаклийриз гьар вахтна гъували инди адагъунайиб ву. Карабудахкентдиан, Кизилюртдиан, Новолак райондиан, къагьацира Мяхӏячкъала шагьрин асас образованияйин интернат-мектебдиан дуфнайи баяр шубариз урсарин Горькийин тюрнахъайи драмтеатри «Волшебная карта» цӀийи йисандин спектакль улупний. Спектаклин кьялахъ дурар Тахо Годийин тюрнахъайи Милли музейиз гъушний. Дурар аьхю разивал инди багъри йифярин культурайихъди, дагълу йифярин тарихди аьхю роль уйнамиш гъапӀу тарихдин деятеларин биографияйихъди таниш гъахьний. Дидин кьялахъ дурар Дагъустан Республикайин Расул Гьамзатовдин тюрнахъайи Милли библиотекайиз гъушний. Гьаму Кьандихив райондин Ашага-Архи тӀулаъ варж йифяди «Улыбка» цӀийи бицӀидарин багъ ачмиш гъапӀний. Дидкан хабар муниципалитетдин пресс-гъуллугъариан РИА Дагъустанди тувну. Гьадму шадлугънахъди алакъалу вуди Архи тӀулан поселенийин агьалийриз мубарак апӀуз Дагъустан Республикайин илмаринна ва образованияйин министрин заместитель Альбина Арухова, Дагъустан Республикайин Халкьдин Собрандин депутат Нариман Асваров, Хив райондин глава Бедулах Мирзоев, Сулейман-Стальскийин райондин глава Нариман Абдулмуталибов, Агъул райондин глава Юрий Гусенов ва жарадар гъафнийи. Бедулах Мирзоевди къайд гъапӀну му бицӀидарин багъ ачмиш апӀувал Архитӏгъулан агьалийриси райондизра хъур кьувал ва машквар гьисаб ву. Думу хсуси мектебдиз улихьнавай агъвалар тубан учреждение душвяс гъягъврай баяр шубарилан гъайри дурарин абйир-бабаризра, ухьузра аьххю пешкеш ву. БицӀидарин багъар текмиш ва ачмиш апӀували администрацияйи гъахурай ляхнарикан асас йиф бисура. Гьадму рахъуьъ кебгънай ляхин давамра апӀидихьа гъапну дугъу. Думу серенжемдин ахири ужу дарсдар текилишчийир муниципалитетдин администрацияйин гьюрматнан грамотириинди ва кьиматлу пешкешариинди лишанлу гъапӀни. Ахиримжи хабрар тувну, куд укӀун ча.